Ég heiti Hafrún Ósk og er einstæð móðir lítil 10 ára drengs. Ég frétti af Tinnu í gegnum félagsráðgjafa minn á þjónustumiðstöð Breiðholts. Og ástæðan fyrir því ég ákvað að skoða Tinnu er út af því að ég var í rauninni bara að gefast upp á lífinu. Það var allt orðið svolítið erfitt, skólinn og barnið og allt. Áður en ég byrjaði Tinnu, þá var ég alveg sjúklega þunglynd. Og átti bara erfitt með að díla við lífið og stráknir minn leið illa. Hann æfði ekki neitt og gekk illa í skólanum og sambandið á milli okkar var voðalega styrkt. Í dag að þá er ég líður mér rosalega vel og er bara andlega mikið meira tilbúin í lífið og ég er í 50% vinnu og er í háskólanum að læra að vera kennari. Strákur minn æfi körfubolta, gengur betur í skólanum og er bara rosalega ánægður með lífið og sambandið á milli okkar er mikið nánara heldur en það var. Prógrammið gerði það verkum að mér leið mikið betur og að því að mér leið mikið betur að þá var ég tilbúin til þess að fara í vinnu. Í stuttumáli þá finnst mér að Tinna ætti að vera á öllum þjónustumiðstöðum. Bara skiptir engu máli hvar á landinu þetta á að vera á öllum þjónustumiðstöðum. Af því að þetta er svo einstaklingsmiðað og þær gera allt til þess að þér líði sem best og til þess að barninu þínu líði best. Og eitt af því sem að Tinna gerði fyrir mig líka, þær komu mér inn í starfshóp í velferðarráðuneytinu. Þar sem að ég var partur af starfshóp sem sáum að reyna að búa til frumvarp að breyta fjárhagsaðstoð til einstaklinga. Þetta frumvarp í rauninni snýst ekki bara fjárhagsaðstoðina heldur meira að koma fólkin út í virkni. Þannig að það geti mögulega einhvern tíma setna hætt á fjárhagsaðstoð. Og gert eins og ég farið að vinna, kannski farið í skóla og svona. Og liðið betur í lífinu.